ma è in fiuso, è in fiuso, è in fiuso, ha messo un morino mi chiamerà a farei otto, cento volte questa tizia scusa eh, ma se la mia attrice preferita è Eliza Taylor di recente non è colpa mia scusa eh, capina fa, a me le bionde non mi piacciono, questa è bionde eh, ma non è vero, alcuni sì, alcuni sì sì, appunto, cioè non è che c'è un colore per definitività, dipende da se uno ci vuole di studiare, no, o se è stupida di cervello, non lo so, io poi, cioè io per il momento non ho mai conosciuto qualcuna che faccia, è solo che se c'è i capelli rossi, è una porca, quella sì, Ariel, cioè i capelli rossi, è mica una porca, scusa, non fa chi è aria, ma ti ammazzon, ammazza? eh, me ne è, a cosa sa, Lo spirito! abbatta da nuovo, aspetto, guarda, mi risposto lo spirito ah, ci sta a quattro cosa, non sa chi è, Cheryl, come cazzo si chiama? eh Mettite la prova, ma da che lato della mappa siete? Qua Eh, una parola, ah, ok, sta venendo da voi adesso il killer E io sono la prossima generatore, ma mi sa che sta venendo verso di voi O verso di me Senti se, ma che sta dormendo Ma io dobbiamo fermare il gancio, o comunque il killer Ma non lo vedo più Aspettate un attimo Ah no, ho visto Qualcosa di acceso, pensavo fosse Che fai? Buonanotte, buonanotte Addio, addio Ok Buonanotte Guardalo qua Qua si vede qua, ma c'è il coso Questo è che non lo scassi Lo tira e basta Non so come, perché e come fa ad aprirsi Ah, stai a metà? Sono più di metà Allora non ha fatto scassi Non facciamo il lato della mappa Che fa, sta fa al lato della mappa Lui sta venendo qua, però lo sai Tutto incazzato No, non sta venendo qua Stava andando dietro a quello Ma dove lo ha preso? Ah, l'ha preso di là E io mi allontano Ah, ha spaccato il generatore che stava qua E mo' viene qua da me Ah, c'è il senso C'è lo dietro Ma ha fatto bianco il po' Eh, la proia Non la posso salvare? Eh, ma chi non la puoi salvare? A quella E io sì Salve E mo' viene qua adesso Ma lei viene da me Sì Vabbè, ma che colpo vuoi fare? Cazzo Mo' sì che sono l'uchino Ah Beh, che si sa male Aiuto, sono dietro Cioè, è inchiazzata con me Praticamente Lei Vabbè Hai rovinato una possibile C'era con me C'era ancora con me la stronza Ma è scemo Dornato Oh, sta coppia tutto Aiuto Il mio personaggio si inchiastra ovunque Quando gioco io si inchiastra ovunque Ma che Stasza al potere Mo' mi è sciotta Eccolo No No Ah, ti punto il palazzo Sì, volevi Stronzo Aiuto Aiuto Mamma Ce l'hai con me? È fissato Ma è fissato con me Cioè, non riesco a curarmi io Praticamente Ah no, ok Se ne andai Ma mi posso curar un pochettino Oh, è mo E magari ha appeso Ha appeso qualcun altro Un generatore qua Sta venendo qui Come al solito Ha preso quello Al solito Qua c'è un altro mega pallet E cazzo Questo si sta facendo inseguire Ah, ma quella Ha già fatto Il generatore Oh, ricazzo Usa il potere Ma che culo Non sono io L'ossessione Ah, ma era qua Pensavo usasse il potere Ma lontano da lì Dove è che siete Per fare il genatore? Ma io sto a zettare La tua morte La mamma Passa E la piatta su Adesso ci va Ma vi diciamo Guarda Quella sta andando a fare Il Totenham Il Totenham Eccellente Appeso Nooo Io non ci credo C'è la stampa Mi ha preso No Gli ha spaccato il coso Eh, ma quello esce Ah, ma tu stai a aprire questa C'è quello Stava a fare il Totenham Stava a fare il Totenham E' spento Sì Mi è caduto proprio lì Il coso Hai un chiuso Eh, hai un chiuso il generatore Ma donna Che culo Ammazzo E non è neanche Nel modi Cioè Nel coso Nell'altro Comunque Eh, ma non ce la si fa Treagi quello Niente È finito Non muore Eh, ma non ce la si fa Eh, ma non ce la si fa A venire da noi Eh, si Ah, si Noi Plim Pum Minchia greo Pum Bum Mettetevi Ma che nel culo Porca voglia Ammazza Oh, ma non ce l'hai Nel modi Sì Perfetto Ha avuto il modi Eh, la madonna La voglio ancora La voglio ancora Ok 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 Mettetevi Mettetevi